Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Saged makempal malih wonten majelis niki wonten dinten ingkang kaping dinten Selasa tanggal pinten, Mbah? Tanggal 6 Ramadan kanthi keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah iki sareng-sareng kita maos malih badhe maos rotib kados biasanya kita maos malih wonten kitab niki kitab Durratun Nasihin melanjutkan keterangan tentang napa Mbah kemarin keutamaan salat tarawih. Tapi sakderenge niku Mbah napa ketika maos rotib wau kula mboten ngertos napa jenenge tiba-tiba nggih keinget napa sederek kita sedanten jenengan coba niki Mbah napa ibaratnya dilihat kanan kirine mungkin sing awale saudara-saudara kita ingkang derek ngaos Ramadan wingi atau Ramadan sebelumnya tapi dilalah Ramadan niki sampun sowan dening Gusti Allah. Monggo kita sareng-sareng maringi hadiah Fatihah dumateng nggih sedanten Shahibul Al-Ma'ruf ingkang sampun sowan dening Gusti Allah. Al-Fatihah. Terus kita paring hadiah Fatihah wau bagi nah niki tesih semangat bagi semangat karena Mbah dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban au mustami'an fala takun khamisan fatahhalka. Ketika Kanjeng Nabi, jadilah engkau orang yang alim atau orang yang belajar ilmu atau orang yang suka terhadap ilmu. Mbah iku mudeng kok gak mudeng sepenting teko nggih. Kemudian atau orang yang mustami' hanya mendengarkan ilmu tersebut. Ketika orang itu menjadi yang nomor 5 maka akan rusak. Naudzubillah min dzalik. Terus kita sedanten kedah tetap semangat anggenipun murid-murid bulan Ramadan. Semangat boten, Mbah? Semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nglanjutke keterangan dek wingi tentang fadilah salat tarawih. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa nafa'na bihi bi 'ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dek wingi dugi malam kepinten Mbah? Tesih emut mboten Mbah? Gangsal 12 berarti sakniki kita 16. Wa fil lailati sadisa asyar lan iku tetep ing dalem malam kang kaping 16. Kataba moko nyatet Allahu sinten Gusti Allah lahu tumrape man. Bara'atan ing pembebasan ay an-najata tegese keselamatan minan nari saking geni neraka. Wa bara'atan lan pembebasan ay ad-dukhul tegese manjing fil jannati ing dalam swarga. Pada malam yang ke-16 ketika kitab Durratun Nasihin ini dijelaskan barang siapa yang melaksanakan sholat tarawih pada malam ke-16 maka akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala berupa barokah atau pembebasan, yaitu keselamatan dari api neraka dan keselamatan juga untuk dimasukkan ke dalam surganya Allah. Amin Allahumma. Pokoknya Mbah nek poso-poso ngeten iki nggih napa ibadah niku dikencengke mbok apa wae. Karena apa? Setiap ibadah sekecil apapun yang kita lakukan itu akan diberi pembalasan dari Gusti Allah. Kenapa sih kita itu kok harus
ibaratnya di ilmunya di ilmu ini ku mbuh kawet diingi maos napa al-waqiah isine surga neraka, kemudian di niki teng hari ini juga menjelaskan kembali tentang wa'dun alias janjine Allah wa wa'idun dan ancaman Gusti Allah. Karena Mbah salah setunggalipun keterangan teng kitab Tamyiul Ghafilin niki kula catet teng mriki Mbah wonten halaman 16 teng cetakan Beirut niku dijelaske bahwa wa dzakara an Abi Hamid al-Lafaf annahu qala man aktsara min dzikril maut akrama bi salasati asya'a. Sapa wonge sing ngakeh-ngakehno eling tumrap kematian maka akan dimuliakan dengan 3 perkara. Mbok piye wae Mbak, kematian itu sesuatu yang sudah pasti nggih. Semua orang dari zaman Nabi Adam sampai sekarang. Meskipun Mbak orang-orang gila yang ada di Eropa sana, maksudnya orang-orang gila yang ada di luar sana, niku mereka pengen yang namanya hidup abadi. Wonten Mbah niku ceritanya itu luar biasa. Pengen hidup abadi, melakukan stem cell, melakukan treatment sing sekiranya iku pengen urip selawase. Nah, iku pengene wong-wong ning teng mriku, wong miliarder mriku. Nah, tapi di dalam kitab tasawuf itu kita justru sebaliknya, kita justru selalu diingatkan dengan yang namanya maut, karena sesuatu itu adalah hal yang pasti dan kita harus meyakini hal tersebut. Ngendikane Imam Abi Hamid al-Lafaf niki wonten kitab wau Tamyiul Ghafilin dijelaskan orang yang banyak berpikir tentang adanya maut niki maka akan dimuliakan dengan 3 perkara. Yang pertama adalah ta'jilut taubah, yaitu akan disegerakan untuk bertaubat. Wa qana'atul maut, dan dia akan qanaah, menerima terhadap segala kekuatan yang dia miliki saat itu untuk melaksanakan kebaikan. Wa nasyatul ibadatil rajin dalam beribadah. Wa man nasiya al maut uqiba bi thalathati asya'a, dan barang siapa yang dia itu lalai atau lupa terhadap adanya maut ini maka akan dihukum dengan 3 hal. Napa mawon Mbah? Yaitu yang pertama taswifut taubah atau penundaan taubat. Wa tarkur ridho, lan ninggal ridho bil kafafi lan rasa cukup. Wa takasul ibadah, lan malas-malasan dalam beribadah. Ada 3 hal. Yang pertama itu ditunda taubatnya, kemudian dia itu tidak ridho dengan tidak merasa cukup terhadap apa yang dia miliki, dan yang ketiga yaitu dia akan bermalas-malasan dalam beribadah. Karena maut itu tidak mengenal kita muda, tidak mengenal kita tua, bahkan anak yang baru lahir pun juga ada yang ditakdirkan itu langsung meninggal dan sebagainya. Sebagai apa Mbak? Sebagai pembelajaran terhadap kita yang masih hidup. Karena meskipun demikian Mbak, apakah kita harus selalu bersedih dengan adanya kematian itu? Tidak. Justru itu sebagai penyemangat di dalam hidup kita. Karena ad-dunya mazra'atul akhirah. Jadi dunia itu sebagai ladangnya kita untuk ke akhirat nanti. Maka berlomba-lomba dalam kebaikan, berlomba-lomba dalam ibadah. Bentuk ibadahnya itu bisa apa saja, termasuk juga ketika kita bekerja, bekerja itu juga diniatkan untuk ibadah. Ya Allah, niki cah napa bekerja tenanan ben entuk artone dienggo sedekah, dienggo infak, dienggo membahagiakan orang lain dan sebagainya. Nah, niki kita lanjutkan. Wa fil lailatis sabi'ah asyar, dan iku tetep ing dalem malam yang ke-17 yu'ti maka bakal maringi sinten Gusti Allah mithla thawabal anbiya ini padane ganjarane para nabi. Wa fil lailatit tsaminah asyar, lan iku tetep ing dalem malam kaping 18 Nabi maka bakal undang-undang malakun sapa para malaikat, ya Abdullah hambane Gusti Allah, innallaha teman sedene Gusti Allah ridho iku ridho sinten Allah angka saking sira wa an walidaika lan saking wong tuwa lorone sira. Pada malam ke-17 akan diberi ganjaran sebagaimana ganjarannya para anbiya, dan malam ke-18 akan diundang oleh para malaikat dengan pernyataan, ya Abdullah hambane Gusti Allah, sesungguhnya itu Allah ridho akanmu atau ridho atasmu dan ridho terhadap kedua orang tuamu. Artinya apa Mbak? Impact ataupun apa ya bahasa Jawa ini apa gitu? Apa Mbak bahasa Jawa ini dia? Intinya
akibat dari apa yang kita lakukan di dunia ini mungkin tidak hanya bagi kita saja, tapi juga untuk orang tua kita. Dan bisa juga untuk tidak turunnya kita sedanten, untuk anak kita, untuk cucu kita dan sebagainya. Karena dawuh Kanjeng Nabi juga ketika idza mata benu adama in qata'a amaluhu illa min salatin shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'u lah. Ada 3 hal yang ketika kita meninggal itu semua terputus, kecuali yang pertama napa Mbah mau sedekah jariyah. Piye carane sedekah nek ora duwe duit, Mbah? Maka dari itu bekerja dan lain sebagainya, kemudian kita infakkan, kita sedekahkan untuk berjuang di jalannya Gusti Allah. Sayyidah Khadijah istri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sugih kaya apa, Mbah? Zaman biyen nggih, niku bahkan beliau itu terkenal tidak hanya di negerinya tapi juga di negeri seberang. Karena beliau menjalankan bisnis perdagangan yang luar biasa dan beliau itu punya banyak sekali napa istilahnya nggih bisnisnya intinya banyak dan sukses besar. Tapi beliau itu menginfakkan hampir seluruh harta kekayaannya untuk berjuang di jalan Allah. Wanita yang sangat luar biasa Sayyidah Khadijah. Kemudian apa malih Mbak di sini sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat. Ngeten iki jenengan lungguh teng majelis ngeten iki jenengan mendapatkan sedikit banyak ilmu nggih difoto kali Gusti Allah, maka insyaallah ilmu yang panjenengan miliki akan menjadi bermanfaat bukan hanya bagi panjenengan tapi juga bagi orang lain dengan doakan dan sebagainya. Kemudian yang terakhir yaitu awaladun sholihin, yaitu anak soleh yang mendoakan kedua orang tuanya. Piye carane dadi bocah sing soleh agar di sekolah yang setenanan, Mbak? Bocahe apa putrane jenengan, putune panjenengan sekolahke, utamanya teng sekolah keagamaan ya, Mbak. Karena napa, Mbak? Kula wangsuli bolak-balik zaman sakniki itu masyaallah, Mbak. HP, pergaulan. Nggih. Niku wis kadang HP iku gak tuwa gak enom, Mbak. Lali. Wis delok live TikTok, live Masya Allah, wis sampai gak ngerti iku. Lah masuk urip kok cuman ngenteni paketan teko. Lah nggih lah jaman sakniki niku sak adike kula sing alit niku lho, Mbak. Iku sampai ibu gregeten regane paket terus ngoten. Lah nggih jaman sakniki kan gampang banget kagem niki lho, Mbak. Transaksi itu sudah dimudahkan. Jadi orang itu mudah untuk lalai terkait penggunaan gadget seluler tadi. Maka dari itu pengendalian diri sangat amat dibutuhkan di sini, Mbak. Nah, terus napa malih, Mbak? Nggih wau waladun sholihin yad'ulah. Terus kemudian teng hari ke-18 ini dijelaskan bahwa para malaikat akan memanggil ya Abdullah innallaha ridha 'anka wa 'an walidayka. Pokoknya nek ustuk ridho di Gusti Allah itu luar biasa. Maka dari itu ketika kita berdoa itu pasti kita meminta untuk ridho dari Gusti Allah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhtika wan nar. Kemudian apa malih, Mbak? Wa fil lailatit tasi'ah asyar. Ilan iku tetep ing dalem malam kang kaping 19 yarfa'u maka bakal ngangkat Allah Subhanahu wa taala darajatahu ing derajate man fil firdaus ing dalem Jannatul Firdaus. Afil lailatul 20 iku tetep ing dalem malam kaping 20 yuktiku bakal maringi Allah Subhanahu wa taala syuhada'i ing ganjarane pira-pira syuhada wassalihin lan wong-wong sing saleh-saleh kabeh. Afil lailatul 11 lan iku tetep ing dalem malam kaping 21 bana mongko bakal bangun Allah Subhanahu Gusti Allah lan man baitan ing omah fil jannati ing dalem swarga minan nuri saking cahaya. Dan ini Mbah mulai dari malam ke-19, malam ke-20, malam ke-21 kalau di kitab Durratun Nasin ini ada nama fadilahnya masing-masing. Di malam ke-21 bakal dibangunkan dengan Gusti Allah yaitu berupa baitan rumah-rumah di surga dari nur atau cahaya. Wa fil lailatit tsaniyah asyar malam sing kaping 22 jaa moko teka sapa man yaumal qiyamah ing dina kiamat aminan hale dalam keadaan aman selamat
min kulli wammin saking saben-saben kesedihan wa hammin lan tegese kesedihan. Karena bagaimanapun juga ketika orang itu sudah meninggal pasti ada apa istilahnya, entah itu penyesalan, entah itu kesedihan yang dialami orang tersebut. Tapi ketika orang tersebut mengamalkan sholat tarawih niki, maka insya Allah akan dibangkitkan di yaumul qiyamah dalam keadaan selamat dari kesedihan-kesedihan tersebut. Wa fil lailati tsalitsati asyar lan iku tetep ing dalam malam kaping 23 bana mongko bakal bangun Allah SWT Allah taala lahu tumrapeman Madinatan ing kota jannati ing dalam swarga. Kemudian malam Mbah, wonten malam kaping wafil lailatir rabi asyar, malam kaping 24 kana mengko ana lahu kedue man arbaun utawi papat wa isna nurut dakwatin apane doane mustajabatan kang diijabahi sapa wonge sing maca sapa wonge sing salat tarawih teng malam kaping 24 maka insyaallah akan diberikan 24 doa yang diijabah. Amin Allahumma amin. Wa fil lailatil khamisah asyar lan iku tetep ing dalam malam kaping selawe yarfa'u mongko bakal ngangkat Allah Subhanahu Gusti Allah taala anhu saking man adzabul qabri ing siksane kubur. Wa fil lailatis sadisah asyar lan iku tetep ing dalam malam kaping 26 yarfa'u mongko bakal ngangkat Allah Subhanahu taala lahu tumrape man sawabu ing ganjaran man arba'ina aman ing ganjaran 40 tahun dikei ganjaran sampai 40 tahun. Wa fil lailatis sabi asyar niku tetep ing dalam malam kaping 27 jaza mongko bakal males sinten Gusti Allah yaumul qiyamah ing dalam dina kiamat ala sirati ing atase siratal mustaqim kalbar kaya dene kilat al khatif yaiku kaya tegese kaya dene kilat terus ketika di siratal mustaqim itu dingendikaken beberapa kitab orang-orang itu akan berjalan sesuai dengan amalnya masing-masing. Ada yang berjalan dengan keadaan ngesot-ngesot, ada yang berjalan dalam keadaan belakang, ada yang berjalan dalam keadaan yang kayak wong biasa. Tapi ono juga wong sing melayu, ono juga wong sing melayune buentik kayak iki sampai dinikahaken iki perumpamaannya seperti kilat karena saking cepatnya dia berlari. Nah niki Mbak, itu berarti ketika di siratal mustaqim itu tergantung pada amal ibadah masing-masing. Maka dari itu Mbak, ketika kita sholat di surat Al-Fatihah kita sering kali mengulang-ulang bacaan apa Mbak? Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah niki Mbak, karena sebetulnya ketika kita membaca Al-Quran itu kita juga sedang berdoa. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah ke jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin sampai saat terusnya, bukan jalan orang-orang yang tersesat. Nah niki Mbak. Kemudian apa malih Mbak? Wa fil lailatil tsaminah asyar lan iku tetep ing dalem malam kaping 28 yarfa'u mongko bakal ngangkat Allah Subhanahu Allah taala lahu tumrape man alfa darajatin ing 1000 derajat fil jannati ing dalam swarga. Wa fil lailatil tasi'ah asyar iku tetep ing dalam malam kaping 29 a'ta mongko bakal paring bu ing man Allah taala ala sawaba alfa hujjatin maqbulatin iku kaya dene ganjarane 1000 wong sing haji sing makbul. Wa fil lailatil salasin, nah terakhir Mbak malam kaping 30 yaqulu maka bakal ngendika apa sinten Allah, ya ibadi duh kawula ingsun. Kulun iku saben-saben kulun min thimaril jannati iku tetep saben-saben buah-buahane swarga. Boten kulun nggih niki klenten Mbak. Ya kulun maka bakal ngendika Allah Subhanahu Allah taala ya abdi hamba ingsun kul mangano sapa sira kabeh min thimaril jannati saking pira-pira buah-buahane swarga. Waqtasil lan aduh sapa sira kabeh mimma isal sabil saking ma'usal sabil. Washrab lan ngombe sapa sira nal kautsari saking telaga kausar. Ana utawi ingsun buka ya iku pangeran sira wa antara utawi sira abdi iku kawula utawa hamba ingsun. Nah niki pembalasan ingkang luar biasa sekali. Kita
kita bisa makan apapun buah-buahan yang ada di surga. Kita bisa waqtasil aduso in min ma'is salsabil saking mak salsabil teng swarga lan disuruh meminum yang namanya air dari telaga Kautsar. Diceritake barang siapa yang meminum seteguk air pun dari telaga Kautsar maka dia tidak akan merasakan haus selama-lamanya. Nah iki majalis. Wa an Aisyah lan saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika besok menjadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ngendikan sinten Kanjeng Nabi, man utawi sapane wong i'takafa iku lamun i'tikaf sapa man imanan hale iman wa ihtisaban ghufira maka bakal disepuro lahu tumrap man ma ing dosa-dosa taqaddama kang wis dingin apa mamin dambi saking dosa-dosane man. Iki keterangan lanjutan diriwayatkan saking Sayyidah Aisyah, barang siapa yang beriktikaf dengan keadaan iman maka dia akan diampuni dosa-dosanya. Wa an Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat kana Nabi alaihi salatu wassalam kana iku ana Nabi sallallahu alaihi wasallam sedaya Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya'taqifu iku beriktikaf sedaya Kanjeng Nabi al-ashral akhir ing 10 hari terakhir min Ramadan saking bulan Ramadan hatta tawaffahullah hingga kabundut sinten Kanjeng Nabi. Terus karena ini masih membahas tentang bulan Ramadan, Mbak, maka disunnahkan untuk kita itu namanya beriktikaf di 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Iktikaf niku nggih di teng masjid, nggih teng masjid niku Mbak nggih ketentuane nggih punika kita niat untuk beriktikaf, kemudian kita tuh al-lubsu alias meneng enggone masjid, tapi menengnya gak meneng tok Mbak, kita juga berzikir. Tapi lain bagian mungkin nek di daerah niki iktikaf teng masjid kagem putri lumrah nang mboten Mbak? Kadose mboten nggih. Niki napa mungkin tradisinya kita sedikit berbeda, tapi Mbak perlu diketahui bahwa iktikaf itu adalah sunnah. Nah, kok jangan ngeten Mbak. Sok nek pas tanggal 10 jenengan digoleki keluargane ning endi wae gak ketemu. Jebulane gak kondo nek iktikaf ning masjid gak mulih jan. Ampun ngoten Mbak nggih. Nah niki mboten mengil nggih kita kedah mengamalkan bahwa iktikaf itu adalah sunnah, tapi tidak dipungkiri pula jangan sampai kesunahan itu justru menimbulkan keharaman berupa apa biasanya kan tidak lumrah di sekitar kita itu Kak, di masjid bagi perempuan apalagi bukan di masjidnya bagi masjid ning jero masjid secara iktikaf dan sebagainya, apalagi untuk mungkin beberapa daerah niku Jumatan ya termasuk juga Jumatan untuk perempuan niku kan dibuatan lumrah, dikhawatirkan menimbulkan mafsadat yang lebih besar. Tapi ketika mafsadatnya itu lebih besar maka memang tidak dianjurkan untuk dilakukan ketika mafsadatnya itu lebih besar. Nah, ngoten bagi. Tapi niki Mbak di beberapa kota niku bahkan orang yang beriktikaf itu ketika dia sudah mencapai 1 malam ngeten niku diparingi arto Mbak. Kula nate cerios nggih 2 tahun 3 tahun yang lalu pas waktu ngaos Ramadan ngeten niki ketika kula niku nate Ramadanan teng Bali niku Mbak selama beberapa waktu. Kalau tidak salah 10 hari awal itu saya masih di Bali itu Mbak. Itu melihat orang-orang tuh luar biasa niki nih. Justru ketika di minoritasnya itu adalah Islam, mereka tuh punya semangat ibadah yang luar biasa, termasuk salah satunya tuh iktikaf. Karena tradisinya di Bali itu ada beberapa masjid, tidak semuanya itu orang yang beriktikaf setelah subuh seperti itu medal dikai amplop Mbak, dikai amplop nek cara teng mriki cara ngono ngoten bae ana wong ngerti ngono lah do ngrubung ning masjid kafe nggih, karena tradisinya memang berbeda-beda. Mungkin al-majlisul khamis fil mi'nanil qalbi musyahid qudratillah taala wa huwa alam bisawab. Nah niki kados biasane insyaallah bakal dilanjutke teng Mbak KKN niki wonten Mbak Pipit, Mbak Zahrotul kalian Mbak Hilya. Niki bagi monggo Mbak.